Lakhain ko truck Duar Baguri constituency ka parlo Upper Deihori men hansia rong pathua klamalong Arnisi apharman Deihori Young Sports Club atum pen VolleyBall kepathu kebi pon Lason si kedamtang ni phai player ni Upper Deihori men hansia rong kepathu klamalong Arnisi apharman aphan VolleyBall kepathu bipon lo La solong ada por phai sirke prachite ma por ben chengpon si VolleyBall kepathu pedopon lo Bang sohut aluya mana ping pen kacetong don social worker Mohendra Lekthe Deihori rong bongkhat case a secretary Robinson rong pi atum pen kidanglok penangan kethe kiding atum chetong dun VolleyBall ke pathu ponalong team krehni an chetong ponsi pathu ponlo labang sohut angdung kiti ke pathu pon laki golakhat volleyball team lapen bokajan volleyball team atum si pathu ponlo Bangso volleyball ke pathu ponalong ke chengsi anong e ka chepalong pon laki golakhat volleyball team atum pensi chepahai ponsi nong e chepalong ponlo lapen adun thu ka chepalong pon laki bokajan volleyball team atum si chepalong ponlo nong e ki pialong ke chengsi nong e laki social worker Mohen Lekthe pensi pi pajir ponlo adun thu nong e ke pajir pon laki KSA claim bang Robinson rong pi pensi pi pajir ponlo Lapen labangso ke pathu ponalong kachirap dun Karbiang Autonomous Council Richard Tok bisitami ke pathu anat kang thurdunji aphan sitami Deihori Young Sports Club atum aphan kachirap pajir dun lo la solong Deihori Young Sports Clubs atum pen Richard Tok bi lapen ke pathu along kewang ateran atum anaphan tami kachuru pajir pon News report, Karbiang Live.